Aphrangsi kadokave do-an aphan tame pini arni keme kardom nangli pajir pon-iklo. Neli pini nanglitum aphan ajak dingklui aphi neli ahin pen kabondai-ik pon mate ketok-ik pon ahirjir isang parju pon-ikji aphansi chesik-iklo. Ahirjir amen lake ili kachinghon achinsap, athe non malom abotor bokan riso ejang atum aphan labangso ahirjir pen masapso aning kachechor dam do-ikji bon pusi neli matha dam-iklo. Tangte non ahirjir le ilitum arju pon-iklonang, tokbang neli sar Rohan Bey, Kolomsing Hirong, Ulongkom Manchi. Ili kachinghon asinsap dak pirthe kai ta doji. Paphai masi un-e aho, tokjir chot alam la kali. Karbi ajutang jubat pensi keplang rap. I-ok pen la ilamet sonsi sengve li dorap. Ikai le jonghe montap keme rasek pen pini. La aroi ajeng athak ke e armung si lechotji. Bonta nang pen e-ot kachingbar do-o aphi, ipi durmi alir keme jot, lale chetheklongji akhi Arnam kipi asinsap. Labangso ahirjir karju-ik pen jongsi nanglitum ning samjet do pulo tangte neli sar Rohan Bey Mixes Videos YouTube channel aphan like, comment nangpidun pen, lapen channel jongsi subscribe-ik alam te nang subscribe dun pen, pensi aphrang paphrang dun thekji aphan nang or nangchandun po pusi ning thek-iklo. Lasi kadokave aphan seme dome thakme kardom.